Poila itu di dibi de, hoi jo. Poila itu, hoi. Arjeme bag bisi sundor sundor ase de. To, apni khan to yate kam kora to kiman years hoise? Like, Zeliang Morong to, mane Zeliang atum traditional ahem lo labang ke. To, de, don atum, non nelitum hedi Patkai College nanglelo. Chokobam, pi aphan lo ne dila, Chokobam pusi pupu dala atum, pi adim lo, athak pi dong done, arlu pen nangtum aphan paklangpo. Hello everyone, welcome back to my new vlog. So guys, आज फिर से आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आ रहा हूँ बहुत दिनों के बाद। तो आज हम लोग जाने वाले हैं पेरेन डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे एक सोलम बोल के एक रिजॉर्ट है, वहाँ पे हम लोग आज जाने वाले हैं। तो अभी हम लोग दीमापुर पहुँचने के लिए अभी 1 किलोमीटर जैसा जाना पड़ेगा। तो और दीमापुर टू सोलम रिजॉर्ट तक 50.8 किलोमीटर जैसा है। तो आप लोग एंड तक जरूर बने रहिए guys. Lasi don atum hedi pini abangke Bhomkuru arni lo lapen nelitum non kedam abangke hedi la Nagaland isi district do, Peren district pu do, la hadak hadak isi resort do, Salom Resort pu. Neli ta damde pen lang first time lo. Neli lasi pini abangke Bhomkuru apor do romrom lasi pini abangke, pini hedi jui dam pu. Pini abangke bike masi dam pu yo. O neli bike pen, anke lapu pini neli along do ke pu Terangso. Pu alangli ta first time lo. Di, nangli ta first time lo bo pini? First time lo. Oh, pu alangli pen neli first time lo pini abangke Google Map pensi langbom langbom si dambo guys pini abangke. Oh, de, don atum, non nelitum hedi Patkai College nanglelo. Mane arleng atum dak Patkai along charli abang do ma yo lake. A college nang ho pan chelang yo. Ke non nelitum dak pen kedam ni hedi, like 50 kilometer ne dolang dak pen, 50 avelo bo. 45, maybe 45 kilometer ne si dopo non nelitum hedi Peren district lang. Apan lo lang long landslide lo lo. Tovar chikong lelo. Lapu pen bolo pen pa four way nelitum abang hedi Khatkhati pen ta kevang chitok adim lo, anke lapu abangke Dimapur pen abang chitok adim lo, lapu abang Dimapur lo yo. Ate signboard do. Chumukedima. Chumukedima, Dimapur district do. Lapu abangke Dimapur pen abang chitok adim lo. Anke lapu abangke hala hedi Khatkhati pen abang chitok adim lo dak abangke, anke non abang dak abang inglong aselo don atum jo de. Kohima lapu direct. Non nelitum dak abang dam ni 45 kilometer ne dolang hala ke. Welcome to Hill of Nagaland tho don atum. Non abang nelitum hedi dak pen bar po de don atum, dak abang inglong aselo non atum hedi theklong long jo de. Video abang langbom, ansi kelangme kelangme adim nangtum aphan nangpaklangpo. Do, don atum non nelitum hedi ladak lapu Peren district kesui adampuro nanglelo. Anke lapu neli nung abang lapu Kohima atovar lo be. Yo. Pu pamo nelitum kha pu angse dak an U-turn do. Lapu abang Kohima lo. Nelitum abang Kohima atovar lo, non dam abangke lapu lo, Peren district lapu yo. Neli ta hedi dak abangke first time lo dam non. Damde pen lang lasi tovar abangke non Google Map pen matik lo. Jo, lapu lo yo. Jo, don atum non nelitum abangke hedi, yo. Salom Resort pu hedi, dak pen 10 kilometer avelo, li dok dok lo yo. Lapu lo non nelitum dam ni yo. Nelitum nang hedi, haladak Kohima kedam. Sainik School pu hedi, dak Nagaland ma Sainik School la, pini first time lo neli kevang lo hedi, lapu la Salom Resort le lengko jo. La gate lang lo, Sainik School lo. A school ma arlo, arlo, arlo telang mo, non nelitum ke ladak pen hedi kilometer 4 ni si dolo kedam ni. Lapu abang yo. Hedi me, mata me kai duk ni me chiterang lo. Lapu pirthe hedi don atum dopik non hedi, nam sam top ne hedi. Aw idar ta hedi jo lu ma kedo mese kali. Jo. Nang don atum Sainik School. Guys, finally, nelitum hedi nangli chitlo. Hala ke, Salom Resort 1.5 kilometer avelo. La nanglitum hedi, nanglitum vang pulote mahu thang avelo. La Sainik School le chinilo te hedi la Sainik School pen. Asap abang chelo te la. 1 minute bak vanglo te hedi la. So, waiting seat theklongpo la. So, waiting seat lo yo. Nanglitum manghu thai ave pen lo. Lasi de don atum ha dak le resort le pale sana. Non nelitum hedi Salom Resort pu anat atovar suyelo. Tovar abang yo, tovar so, off-roading atovar yo dam omlo. Non ladak son hedi, black topping rasta pen dak tovar pi pen kesui 1.5 kilometer la dam bomlo yo, non ason ase tovar ta yo. Lasi hadak nangpaklang pen bolo nang dei. Guys, finally nelitum hedi Salom Resort nanglelo, dak abang adon ra gate lo. A resort abang hupan henlo jo. So nasi jo, nelitum jo, tovar dopik krong, krong ni, krong thom jo, non abang ke, pulo. Nijor pon kola. Lapen non nelitum resort ladak kechengsi laso adon rilong itum nanglelo jo. Puke hedi habit ajo jo, don atum resort do hen. Non itum ke bang bang nijor pon kol bom. Ah, dak pe hedi mane tovar ke mesen e beng. Hello. Nanglelo. Ah, gate lo, dolo nang kopulo. Tovar me-o-e laso dak bang. Lasi konat hedi. Hara gate. Komai ako? Ah, ta ta vanpo dei, ya. Arlo lo dei don. Oh, guys, finally dak hedi Salom Resort nangle chelo. Ekdom ajam thepik hedi apirthe pen. Anke pu abang ke. Neli jirpo lo jo, pu. Apex Terang. Pu alangli dak manager lo, jo. Nanglitum jongsi Salom Resort vang pute alangli aphan nangle nang contact o. Alangli number mo neli dak video along description along pipondetpo. Jo. Kardom dei. Kardom dei, an dak. Dak ke kopulo la ba pi hem abang lo? Lake bar lo. Bar lo dei. Anke lahai abang ke. Bar lo lang lake swimming pool. Anke la abang ke pilo methan nangchonput? Murung lo. Murung. Murung. Traditional hem he. Jeleng Murung lo, jeleng ke Kuki Murung. La abang Kuki Murung. Jo, don atum non abang hedi. Pu nangpaklang nangpo dei jo. Non abang pilo nangpaklang ni, itum aphan. La abang cottage lo. Cottage la, la abang cottage lo bo. Ah, lodging. Ah, anke. La abang pi adim lo. Lake ini open karaoke lo dak ke. Open karaoke ajo la night. Night club, ini conference. Hotel. Acha, adim mepik ko dei, domepik dei. La barikha ke ekdom lirsi po domepik bo. Domepik dei. Domepik dei. Mo vang itum tame nang contact non neli aphan. Anke pilo dak swimming pool do ma? Swimming pool dolo. Cottage do, restaurant do. Restaurant do. Lodging, lodging dak available lo. Lodging. Lapen ke small bar isi doji. Small bar ke kopu abang lo? Bar ke hu aber si dolo. Aber. Restaurant abang lalo dei. Restaurant lalo. Lapen ke bar abang hu dak lo. Swimming pool abang dak lo bo. Chinglu dam long bo mane ko la. Per hour system ma? Ini ke dak ke hour system he. Ko la per hour ke. Individual 1 hour along per head 300 si itum charge kori bo. Oh, dei. Ta, ta. Neli aphan contact lo, neli ahin pen discount. Ta, ta, jo, jo. Pu alangli hai, ta nangson contact lote hedi, alangli ahin pen. So discount longpo, jo. Jo. Labang restaurant lo jo, namang hai. Jo. La mepik don atum jo dei jo. Resort hedi angkang thepik jo. Pu ke ekdom peaceful lo dang hedi. Don atum dak hedi kechui adim ta mesen adim do jo, restaurant lo dak ke jo dei. Anke ladak abang ke jo table. Anke ladak abang ke menu ta do jo. Pipi lo ko menu ke. Nelitum abang ke dei, dak nangle pen nang phirlo, lasi non nelitum ke fried rice chui pu jo. Pu ke pipi do. Chicken fried rice jida dei. Anke pilo pilo chunang, fresh lime. Oh, nang kala chunang mo. Fresh lime soda jida. Enjoy ma. Poila itu didi dei, hoi jo. Poila itu, hoi jo. Fresh lime juice dei. Domepik don atum, nangtum nangjuina dei, dak hedi, dak room ta doji. Hala ko, ma, per night ke? Per night, deluxe room ke 4000 per night. 4000. Lapen ke, facilities. Ador kom nai? Ador kom nai, 2000. 2000. Then start 4000 lagi dolo. Oh. Nangtum dak aduk doi nangjuina dei don atum jo, resort hedi. Family kan nai non. Ma, jirpo atum non atum vang tame. Non hedi nelitum la fried rice hedi nangtum nangpon pen nangpaklang lapu. Pu alanglitum ke dak staff lo, pu alangli abang ke dak pini lo head abang pu abang ke chef lo, Arleng lo la manta. To apni la nam to ki ase? Mola nam Lulu. Lulu. Lulu to ki title? Jeleng. Jeleng. Jeleng, aru apni to? Mola nam ki hola ase, moi Yimchungur ase. Yimchungur na? Oh, yo. Arje mepik bisi sundor sundor ase de. To apni khan to yate kam kora to kiman years hoise? Like, this year aise. This year, apni to? Moi to last year aise. Last year na? To kene bhal lagise na yate? Oh, bhal, bisi bhal ase. Aru moikhan ahi kena bisi bhal lagise de. Jaga khan to na, bisi peaceful ase. To apni khan bi sob Salom Resort te visit koribi de, bisi peaceful jaga ase, jaga khan bi bisi bhal bhal ase. Oh, non abang nelitum hedi fried rice to jale pen non abang nelitum kaprek kaprek mate ko non abang pipi lo nangpaklang ke, pipi lo dak kedo mane langmeme. Dak langmeme ke activities ke lapu angsong ke avelo ho, aber doji, trampoline dolo, doji. Lapu abang ke. Jo, lahai abang ke. Lahai trampoline dolo lapen ke. Hadak aber swimming pool doji. Activities non ko abang ke lam do ela. Labang room lo. Labang cottage lo. Cottage lahai cottage ase lo. Cottage side lo labang. Lahai abang cottage ase. Konat lo lahai hem ke per night ke per 3500. 3500. Jo don to labang 3500 pu ahem lo. Nge hala abang ke hala red color abang ke. Red color abang ke 2000 lo. Hala abang 2000 lo. 2000 per night. Oh, per night di. Lahai abang ke rest house lo dak abang ke. Abe, don atum nanglitum hedi, vang pulote, hala abang 2000 pen nang mate arnisi. Anke labang ke 3500 to ho. Anke hala abang ke, konat lo hala abang ke. Oh, lapen lake 3500 lo tho. Karbi khonjori api a color nang nangne ma? Oh, lake ilitum si kebonai lo lake. Oh, lahenlo si jo, jo. La jo, ekdom me thupik lo don atum labang, ili Arleng atum hedi jo. Khonjori api color si lapu Terang Song si selam lo tho. Mesen lo Terang Song labang hedi, klem me lo, dong lang de. Jo, pu Terang Song idea, pine alangli atum si klem lo jo. Lapu abang ke lam lo di, hapna. Lapu abang, la abang staff quarter lo. Staff quarter, staff quarter. Staff quarter lo. Oh, la pamor so atum do adim lo lake. Oh, staff quarter ta mithu he. Mane la April, May lo abang te ekdom lirsi pu di. Pura greenery pu di. Non ta langmepik jo. Green ko. Langme-o di, ajam the ko-an lo, dak ko-an bikhas bak di lo. Anke jo don atum dak khonjori api dak Karbi Anglong nang nangle. So gate along thai di o, Arleng atum a color bi ma langme-o. Amphu langme-o lo, pupe ma la. Oh, pulo. Langme-o lo di. Anke labang pi adim lo ko? Rest house lo. Rest house lo di. Morning breakfast, mane coffee chinunji ba. Oh, kangsam, acha, acha, acha. Anke laso hem abang ke konat lo? Labang per night. Deluxe, labang ke deluxe room lo. Deluxe room ko-an lo lake? Lake 4000 lo per night. Oh, laso hem abang ke nangtum deluxe room lo lake per night along 4000 lo. Complimentary ta dak same lo, swimming pool pen morning breakfast complimentary. Oh, anke dak complimentary abang ke nangtum hedi, swimming pool lang chinglu he free lo lapen breakfast including la 4000 alongsi dolappo. Anke hala abang ke? Hala office lo. Pam, pu ke swimming pool ahi lo. Small bar isi nangpaklang dun nang. Small bar hai. Maintenance lang, just chill out ji pulo tangte. Sinai restaurant. Abang ke office room. Labang ke office lo. Oh. Neli office lo, lo. Oh, ala. Dak abang ta jo di, labang ke Kuki traditional house. Arlo pipi tong doni nangtum aphan paklangpo, labang ke kopilo ko? Kopilo lake sotok adim ma? Oh, lake sotok adim lo. Oh. Arleng pen ke pu, kon nyong dai pu. Netum donkey pusi. Donkey. Donkey. Arleng me ali bo lake donkey, to, dong tha. Dong. To, sak. To, to. To, sak tha, sak tha. Sak tha, sak tha. Sobi o pu hadak he. Hadak sobi o pu hoi dun bom. Jo. Bihek ako ke hedi la, lahai hedi netum tok pipik ko hem hedi. Mane non bang ke hedi na. Pe monit, monit ave bo, lo tu bang ave bo. Non bang ke sok sok he tame machine tu bom ma hedi lasi. Laso dong. Lake mihip jo, mihip dolo. Rap, oh, tine de tiko rap jo. Rap dolo, anke labang ke jo, pipi ne. Hem tu no maksud ne dolo. Labang ajo megi hang dolo bo. Ajo sang adim. Oh. Lake phang ke dome pik dak ke. Dak ta lo, oh, ko, jo. Nanglitum dak le dui tame dolongpo. Dak mai ko-an ha, per night ke? 5000. Pura hem melo bo lake. Oh. Anke laso hem along nanglitum si dui pulote 5000 tho, anke la 5000 pen la pura laso hem dolongpo. Anke lake di, ajo me yang thailo bedroom lo tame. Dak ajo me yang thailo, lapen anke dak monit do ta vanglo, dak do adim lo lapen. Chotun chodang adim lo, pilo? Phelang, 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 phelang kedip. Oh, cha phelang lake pilo ko? Phelang kedip ta, apna peng menjat bo ko? Jo, apeng, jo. Papeng, papeng krai si kedip jo. Di. Abangke Zeliang Morong tho, mane Zeliang atum traditional ahem lo labangke. Hala le Hornbill Festival along le do do mati di, lason thakthak lo labangke jo. Hala ke kopi lo ko lake, ha, kereng apotsi mane mamane lake. Artificial ma? Anu an abangke original lo. Kalang di. Hala anu an abangke he. Oke, anu oke. La haphu abangke lake thengpi pensi. Acha, acha. Oh, jo, ko danger ko jo. Wah. To bo ko? La pi adim lo lake. Lahai ko jo anu, kopi anu lo lake. Lake, kopine, kunong ne mithun. Jo don atum mithun anu thu jo. Oh. Bahar bhare jo. Lake kopi aphu lo lake. Kopi aphu lo ante lake. Oh, thero aphu tho don atum lake. Oh, kopi aphu lo lake. Labang ke thiok. La thero lo. Oh, ko chat chat ka aphu dolo don atum lahai jo. Hako pen. Hako pen. Hako ko pen, atum sikar dam hedi, sikar kelong pen ma hedi aphu bilap lahai jo. Zeliang tribe atum jo. Anke dak abang ke hedi. Adim lo. Ini ke la kopi adim. Chocobom. Chocobom. Pi aphan lo ne dila, Chocobom pusi pupu thal atum he pi adim lo athak pi dong done arlu pen atum aphan paklangpo. Ladak abang ke hedi dom arli, ladak ke bag check abostu lo. Arlong pensi selam ar sob arlong isi. Oh, acha, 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 dak athak abang ke jo. Kangni adim jo. Jo, okay. Jo. Chocobom pu tong ladak abang ke chechar lap lo, dak resort hedi. Jo. Ke non abang ke, non neli do ke lake, bar along si dolo jo. Lake bar. Arlo PPTC do ma nangtum aphan arlo dam pen paklangpo. Oh, ba, samping ko. Ba, oh, ko ingting, thirset jo, ba. Pipi lo, ko. Oh, Red Label, Black Label, Teacher Highlander, Black Dog, Hundred Pipers, Music Woman, Blender Sprite, bo, hor jo. Iya, hor isi lo. Ayo. Kos pen dang lo, whisky hai dolo. Anke, pila cocktail mocktail along lo mada. Cocktail mocktail along lo mada. Kalang dak he. Red Bull ke cheng lo, jun bai nang ji dak angton lo. Ah, Breezer ekdom deo. Dawa dorso Scotch aise de Black Dog, Blue Label, Red Label. Kedam ke. Jo, don atum labang hedi jo, ingnar aripi pensi selam so chair ke jo. Ingnar aripi ha? Ingnar aripi, labang ke. Oh, kuli. Koson ma arep tak, arep tak. Labang arep tak lo. Lake ingnar arpu a. Mane aripi hai pensi selam lo don atum. Hai pen hai koson lo tong arep pine la chi dia ni. Ako isi page dolang, tyre pensi chair bonai. Uff. Oh, tyre pen. Gari tyre hai. Oh, pensi chair. Non abang ke dia thak si do jo don atum dak nge non abang ke dia ke conference hall do. Abang ke pilo ne jo dipsek, oh, pool. Stick pen na bol, ha? Snooker. Snooker ba do pool ba do bo ke swimming pool abang ho lake. Swimming pool abang ho lake lo don atum jo. Oh, swimming pool abang lang ching lok lok le ho lake. Oh, lang ching lok lok lo. Anke. Oi, ko puna kayo, lo phion dulu. Oh, lahelo pi ha views. Oh, lake, yo. Ho pu inglong lo dolo, ingkang piso le ho lake inglong lake. Non abang hedi don atum nelitum dak Salom Resort along langher lo, chuer lo, lapen lahelo adim abang ke lamai pik, bang pen ning arong pik lo, lapen nanglitum kadokave tame, lapu Nagaland pirthe abang mane lapu hedi, Peren district abang pute nanglitum dak le sang na chok, kedo adim hai tame ne homestay mane imthang hem sonsi chifil po, kedo thak adim tame o lapen thang ma thang ne, dak manager po alangli, Apex Terang, alanglitum dolo, alangli han huri lote, nangtum dak vang o, lapen alangli contact number neli description along pipo net o. Dak cook mate dak kedun dang vang ta, Arleng malo, Teron sang di. Methang amonit malo. Oh, ko alangli ke ningkan ko-an pen ha? Oh. Ne, dak kedo ke ne ke 9 years lo. Oh, ningkan sirkep lo alangli kedo dak di. Ye thupik lo son choklem thek ko hedi. April May along hedi langme pik dak greenery pe. Ho dak yang bang mohor chene dum ho. Korjang no lang chingle pe arni chingtu adim lo. Oh, laba inglong lo. Oh, laba inglong. Dei, choro lo dei. Oh, choro. Choro mo next time vang thupo. Choro, choro. Vangbom mo. Oh, vangbom. Vangbom si, pachethang thubom. La, la, chethang thubom. Lasi. Metu, metu menang. Mama nanglitum laso video through pen mate vang non. Mo nanglitum laso video kelang pensi vang mate nanglitum discount nang long long ko. Oh.